Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, loron 20 fulan Maiu tinan 2026, Timor-Leste sei kompleta tinan 24 restaurasaun ninia independénsia, ne'ebé hala'o iha loron 20 fulan Maiu tinan 2002 iha Tasi Tolu Dili. Tanba ne'e, ba tinan ida-ne'e, governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru deside komemorasaun tinan ne'e sei hala'o iha fatin istóriku Tasi Tolu Dili. Ho nia tema maka Hamutuk Ita Harii Pátria Ida Ne'ebé Justa, Inkluziva no Reziliente Liután. Tanba ne'e, maluk sira, aproveita oportunidade ne'e. Iha komemorasaun tinan ida-ne'e, komunidade sira aproveita oportunidade hodi halo atividade negósiu, hodi hetan osan rahun ruma husi atividade fa'an bandeira. Alin sira hahú fa'an bandeira ne'e, hahú horibainhira hira? Tanggal 5. Tanggal 5 ne'e. Sin. Fa'an bandeira ne'e ho ida ki'ik ne'e fa'an bainhira? Ki'ik 50 sen. Ida boot? 5 dolar. Ne'e bandeira sira-ne'e foti husi ne'ebé? Ho suku. Suku mak lori mai fa'an fali. Sin. Loroloron ema hola barak ka lae? Ema hola sei uitoan-uitoan de'it. Uitoan-uitoan. Mais ou menus hira? Mais ou menus 11, lae 5 dolar sira-ne'e. 5 dolar. Hetan tiha osan lori fali ba ne'ebé? Lori ba uma. Lori halo saida? Lori ba hola ba. Sosa han ba han. Eskola ka lae? Eskola. Bandeira sira ita-boot sira lori mai ne'e, loroloron lori mai barak ka lori uitoan-uitoan de'it? Barak, lae uitoan-uitoan. Ida ne'ebé mak ema hola barak liu? Boot, ki'ik. Ki'ik ne'e ema hola barak liu, ida tau ba motór. Sin. Ida boot ne'e? Boot ne'e ema hola Hola uitoan-uitoan. Mak hanesan uitoan-uitoan. Imi na'in hira mak fa'an bandeira? Ami barak loos. Barak loos. Mesti eskola? Eskola. Loron mai dadeer-saan mai fa'an tiha bandeira? Meiudia fali bá fali eskola. Bá fali eskola. Kalan mai fali? Kalan mai fali. Ne'e loroloron? Sin. Kalan to'o, kalan boot ka to'o? To'o jam 5. Jam 5 loraik loos ona? Atau kalan la fa'an? Kalan la fa'an, loos. Maun sira hahú fa'an bandeira horibainhira? Ami fa'an iha Semana liubá ka? Semana liubá. Semana liubá. Semana liubá ne'e fa'an bandeira boot, ki'ik, bandeira boot sira-ne'e, mana sira fa'an ho folin halo sá? Boot ami fa'an be 10 dolar, ema fó 7 dolar, 5 dolar ami simu de'it. Ba ki'ik sira-ne'e? Ki'ik oan sira-ne'e be 1 dolar, 50 sen ami fó de'it. Mana sira suku ka bandeira ne'e hola tutan? Ami hola tutan. Husi loja mak mai? Loja. Entaun hola iha loja ne'e hola lusin de'it? Sin. Hola husi Xina sira? Sin. Mana sira fa'an bandeira, hanesan iha 20 de Maio loron boot de'it mak fa'an ka, ou loron baibain mós fa'an? Lae, iha ami loron boot 20 de Maio mak fa'an. To'o tanggal 19 ami para. Ami para ona. Sin. Iha semana kotuk to'o agora fa'an ema hola ka lae? Ema hola. Hola ida ne'ebé mak laku liu? Boot, boot mak laku liu. Ida ki'ik ladún? Ki'ik ladún. Osan sira-ne'e hetan loron ida mais ou menus hira? Ami hetan loron ida 15, 17, se ema hola barak liu, 30. Terus osan sira-ne'e uza ba nesesidades? Ya, ami lo uza ba hola labarik sira-ne'e, labarik eskola ninia presiza. Hanesan ita hatene katak agora daudaun ita tama ona ohin iha dia 11 ona, ne'ebé maka falta loron sia tan de'it ita atu ba iha preparasaun, ita ba iha ita-nia komemorasaun loron independénsia ba tinan 24 nian. Iha suku Moté rasik ami simu ona sirkulár ne'ebé husi ami superiór nian to'o fó mai ami, oinsá mak atu haruka hasa'e bandeira, maibé antes ke atu sirkulár sira atu tun mai mós, hanesan lideransa komunitária suku Moté ne'e, ha'u enkontru kedas ho ha'u-nia membru konsellu suku sira, oinsá atu fó avizu ba ha'u-nia komunidade sira, atu hasa'e bandeira iha nia uma oin, atu halo limpeza, no mós ba iha loja ou restaurante sira-ne'e, oinsá tenke ser hasa'e bandeira, hasa'e ho banderola sira hanesan umbul-umbul, buat sira-ne'e, ne'ebé mak ami hato'o ba iha komunidade sira, no mós ba iha loja sira, restaurante, kualkér iha fatin ne'ebé, iha ne'ebé mak iha área jurídiku suku Moté ne'e. Antes ke sirkulár tun mai ne'e mós, ami fó uluk tiha ona avizu ba iha komunidade sira. Liuliu mós la haluha mós ami fó avizu ba karik sira ne'ebé hanesan parede sira ne'ebé ke tuan ona, oinsá bele ko'alia ba loja ou komunidade sira balun sira-nia rezidénsia sira-ne'e atu pinta fali sira-nia moru sira-ne'e para oinsá para ita, i aleinde atu hasa'e bandeira ida, konsege pinta ne'e mós ita haree katak ita-nia suku ne'e bele moos liután. Ne'e mak husi suku Moter nian rasik. Ami-nia sirkulár ne'ebé ke hatún mai ne'e iha loron kuarta semana, iha semana kotuk hatún ona. Maibé iha suku Moter nian rasik, ami komesa iha dia 5 de maio ne'e, ha'u fó avizu uluk tan ba hanuk be komunidade liuhusi enkontru konsellu suku nian, fila fali ba langsung enkontru komunidade sira, fó avizu ba komunidade sira. Atu bandeira, limpeza iha uma oin, dala barak mós iha espasu públiku sira-ne'e, pinta, ida-ne'e mak ami hala'o. Oh, depois de semana ida resin, xefe suku nia observasaun oinsá, komunidade sira kumpre ka? Sin, kumpre ba iha komunidade sira kumpre. Iha ida rua ne'ebé maka balun sei hanesan malandru uitoan, maibé devér ami ne'e, ami sempre fó avizu ba sira. Karik maka ita la hatene iha oknum ida rua ne'ebé maka lakohi hasa'e bandeira, sansaun ne'ebé mak husi suku fó ba sira mak ne'e. Sei suspende sira-nia be atendimentu administrativa nian. I sira-ne'e mós ami bele dehan katak be, ami bele iha parte seluk mós ami bele tetu oinsá bele halo keixa ba sira, tanba iha sidadaun ne'ebé mak lakohi kumpre. Tanba ita haree katak sidadaun estranjeiru de'it ne'e bele kumpre ona, oinsá mak ita sidadaun orijen Timor ne'e oinsá mak lakohi. Ne'ebé iha pesoál ida rua ne'ebé mak karik iha ida rua ne'ebé mak lakohi hasa'e bandeira, sansaun ne'e ami prepara tan atu fó ba sira. Maka hanesan atendimentu, aparat sira atendimentu ba sira liuhusi be atividade administrativa nian, liuhusi deklarasaun suku nian ne'e sin. Iha tinan ne'e karik husi suku Motael halo atividade ruma hodi komemora? Sin, iha uitoan ne'e ami iha atividade iha joven sira halo sira-nia atividade maka iha parte ami aldeia Liro ne'e planu hela atu halo atividade taça joga futsal nian, ba atu komemora 20 de maio nian, ne'e sira. Iha komunidade sira aldeia seluk nian, sira fó, ami foka liu fali ba halo atividade, halo limpeza, no mós atu pinta parede sira ne'ebé maka hanesan sira ne'ebé mak balu hakerek grupu nia naran, balu hakerek nia naran iha espasu públiku sira-ne'e, oinsá ami atu hola tinta para atu bele pinta, ne'e planu ne'ebé mak husi joven sira parte aldeia seluk ne'e. Ne'e husi aldeia seluk ne'e, ne'e joven sira iha komunidade suku Motael rasik, ne'ebé mak iha inisiativa para oinsá para atu halakon tiha balun keta liafuan mal ne'ebé mak iha parede. Ida-ne'e mak planu ne'ebé mak limpeza jerál ne'e sei, ne'e hala'o loron. Sin, limpeza jerál ne'e, ita hatene katak planu governu ne'e, ita hatene katak iha loron sesta. Maibé iha ami tanba sesta, ami hanoin ona. Se ita halo atividade ne'e iha loron sesta, se ema hanesan funsionáriu, nia hanesan ema servisu, nia labele hamutuk ho komunidade suku ida-ne'e atu halo limpeza. Ne'ebé ami ne'e, ami muda iha loron Sábadu. Sábadu ne'e ami halo dala rua, dadeer no lokraik. Hanesan ezemplu, dadeer iha aldeia ida, lokraik bá fali iha aldeia seluk. Iha halo atividade limpeza ne'e hotu, no parte seluk mós langsung tama kedas ba iha atividade pinta parede sira ne'ebé maka ema hakerek liafuan naran sira-ne'e ou balun keta liafuan mal karik. Ida-ne'e mak ami Atividade sira inisiativa de'it la'ós mai. Sin, atividade ne'e inisiativa husi ne'ebé mak ami joven, ha'u ho servisu hamutuk ho joven, ne'ebé ideia sira-ne'e, ne'ebé mak husi ami juventude sira mak fó mai ami. Até à data, la iha orsamentu ruma karik, ami atu halo ami-nia atividade, seidauk iha orsamentu ruma ne'ebé mak aloka husi parte ministériu nian, ou parte husi ami superiór sira-ne'e seidauk. Tinan-tinan governu aloka ka? Tinan-tinan ba iha ne'e sira aloka mai, maibé ba iha langsung iha munisípiu de'it, ou dala ruma karik iha postu karik, tanba de'it kalau mai iha suku la iha. Ne'ebé atividade sira ne'ebé mak ami hala'o daudaun ne'e, ne'e inisiativa ne'ebé mak husi ami joven sira, no ami estrutura iha konsellu suku mak halo ami atividade ida-ne'e. Depois osan sira-ne'e hanesan husi kontribuisaun. Osan sira-ne'e ne'e husi liuhusi kontribuisaun. Dala barak ami trata hanesan ezemplu, hanesan ami-nia loja sira, hanesan sira ne'ebé mak loke negósiu dala barak hanesan mai halo deklarasaun iha suku nian hanesan lisensa ambientál nian, sira mai, iha ne'e ita la iha administrasaun ne'e, oinsá sira kontribuisaun. Husi orsamentu kontribuisaun ne'e, mak ami tau hamutuk, oinsá mak ami atu halo atividade, halo atividade sira-ne'e. Hanesan iha tinan kotuk, atu komemora 28 Novembru nian, ami-nia suku ne'e rasik, ami halo atividade ida, pinta espasu públiku sira-ne'e, iha liuliu iha trotoar sira-ne'e, hola tinta metan ho mutin mai ami pinta iha trotoar sira-ne'e, tanba kuaze ita-nia trotoar sira-ne'e kan hanesan fo'er loos ona, iha balun la konsege pinta, ne'ebé inisiativa ami-nia pinta rasik. Ne'ebé planu ida-ne'e mós, ami hanoin hela ba, ami te atu karik ami-nia hanesan kompañia sira ou loja sira, ou hanesan ami-nia parseiru sira iha suku nian ne'e mak sira-nia kontribuisaun mai, ami sei kontinua nafatin. Loos, além de pinta de'it parede lolon sira-ne'e, maibé ami atu pinta ho ami-nia trotoar sira ne'ebé maka hanesan fo'er sira-ne'e, ami atu pinta para oinsá bele moos. Ida-ne'e mak inisiativa husi ami suku Motael nian rasik. Loos, loos.